Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Lufia uff Pälzisch. Und die Kerze öffnen uns de Weg zu dem wieschte Kerl hier. Drei von denne. Tartona. Weg mit dir. Ja, rotz einfach mal random uff den in die Mitt, genau. Ja, so Maxim zieht schon ganz ordentlich ab, muss ich gestehe. Aber die Rüstungen von denne Viecher sind schon ganz cool gemacht. Die gibt's dann später noch in Grün. Und die hän dann sowas wie Erdwackler oder Erdbeber oder sowas hän die als Name. Ich weeß es nimmi, wie die heeßen, aber hän ach en ganz merkwürdige Name. Ja genau, mach jetzt noch dei beschte Attack für alle druff. Wo ma nur noch einer hän. Okay, ich hab nix gesagt. Das war ziemlich gut. So, der Scheißengolem. Den gehn ma jetzt einfach mal so druff. Und mache ma mal de Satansbiss. Und zwar uff den hier. Ja, gar nimmer so schlecht. Ja, natürlich mal wieder Gordos patentierter Rotzangriff uff den in de Mitt. Dodefür kriegt er reini gscheuert. Und zwar von zwee Golems. Und der dritte haut gei. Na gut, also Gordo is dann in der nächste Runde nicht mehr aktiv. Tschüss, Feigling. So. Bleibt ja nur noch der übrig. Ja, der schellt gleich mal Selan ääni zurück. Und Guy macht en platt. Dafür gibt's en Zaubertrank. Und ups. Ich wollt eigentlich mit em Hammer dra. Do kumme ma nämlich noch wohie. Hör gut zu und lausche der Melodie. Es ist besser, du vergisst sie nie. Okay. Nee, das is ganz hell. Ah, okay, warte mal. Sehr schön. Dann gleich mal wieder auf die drei Golems. Gibt erscht mal en Sturzbach für alle. Also Gordo, Taktik geändert. Jawohl, Taktik verbessert. Dann Wasser, Wasser. Oh, Wasser, Wasser is net so gut. Aber ich glaub, das tut gut weh, wenn ma so Ohrfeig von so'm Eisegolem kriegt. So, alle auf den. Ja, Gordo haut mal wieder die goldene Mitte. Mal wieder wenig wie erwartet. Ohrfeig für Artea. Und weiter. Weescht was? Ich bin mal so frei, wenn Artea sowieso immer als Erschte dra is. Mache ma das doch so. Sehr schön. Was erwartet uns hier? Drachenei, geil. Bei wie viel sin ma dann jetzt insgesamt? Hoppla, warte mal. Halt mal de Gaul a. Bei wie viel sin ma dann jetzt? Bei acht. Ich bin mir nimmi sicher, ob's acht oder neun Dracheeier sin, die ma sammle müssen. Aber es kann sei, dass ma schon alle Dracheeier gesammelt hän, die ma für de erschte Wunsch brauchen. So, Oglin-Party. Und Gordo veranstaltet sei eigeni Gargoyle-Party. Ja, ich glaub, die Oglins halten e bissel mehr aus als die Gargoyles. Gargülen, Entschuldigung. Jetzt lass ich mich selber schon hiereiße, Gargoyles zu sage. Jo. Dann zuerscht auf die Oglins. Ach Gott. Und der Rescht sin die Gargülen. Uff sie. Ich glaub, an diesen Plural kann sich keine Sau gewöhne von Gargoyle, also Gargülen, so wie für Wendigo, Wendigowak als Plural. Kann sich keine Sau, glaub ich, ach dra gewöhne. Okay. Erscht mal auf den in der billige Plätz. Das is gut, Gordo. Ja, da kriegt jeder jetzt mal etwas von allem ab, glaub ich. Und dann kümmere ma uns um de nächste Oglin, der vorne steht. Dann hämmer nämlich die annere zwee Gestalte von der hinnere Reih in die vordere Reih buxiert. Ja, das is ach net schlecht. Zieht ach gar net mol so übel ab. Die zwee hinne sin schon kaputt. Un der ach. Mit Ego-Schraube hän se's. Irgendwie scheint es wohl die Wissenschaftler unter de Monster zu sei. Oh, toll, der Schlüssel fehlt. Scheiße. So ein Mist. Okay, dann weeß ich Bescheid. Hauptsach mol den blöde Hahn hier gestunt. Okay. So, wart mol. So rum. De Hake brauche mer nämlich sowieso später wieder. So, an dir vorbei. Schlang möcht ich ach ungern kämpfe. Un dann hier. Uah. Noch schier gege Prinz Echse getrete. Der Liebestöter kann bleibe, wo er is. Dann, genau. Mache mer das annerscht. Do misse mer, glaub ich, noch uff die linke Seit, wo hier. Awwer net in de Monsterraum. So. Nee, do geht's net, do geht's net. Do geht's awwer. Awwer das bringt uns nix. Klasse. Wie war dann das in dere Richtung? So, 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 so. Okay. So. Nö. So mol net. Dann so, so. So rum. Nö, offenbar aa net. Hä. Ich überleg grad mol wieder. Das is meistens net gut. Wenn ich so sehr denk, dann riecht's noch verbranntem Speck. So, wie war dann das nochmol? So, so. Nee, do komm ich net lang. Den muss ich irgendwie do runnerschiewe. Verflixt. Oh Mann, ich wieder. Hätt ich mol lieber die linke Seit vorher noch abgegrast. Un jetzt mach ich genau dasselbe nochmal. So, wart mol. Nee, so kumme mer net dra. Nee. Nee. Nee, nee. Das wird so nix. Verflixt. Dann müsse mer's nochmal von vorne. Grübel, Grübel. So, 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 so. Den dürfe mer nur net zu weit wegschiewe, oder? So und so, genau. Okay. So wird's nix. So kumme mer aa nur runner irgendwie. So, jawohl. Okay. Ewe wird en Schuh draus. Okay, dann kumme mer nämlich dort hin und müssten hier... Pff. Okay, hämmer de Lebenspanzer halt gefunne. Warum net? Immerhin. Hawwe und net hawwe. Ja, der bringt aa e klä bissel noch was. Ja, was bringt der dann, de Lebenspanzer? Magische Rüstung, Heilverletzung aller Kämpfer. Dann zieh's da mal a, Maxim. Gut, das bringt uns hier net weiter. Nee. Mir hätten vielleicht aa mal do hie gesollt, oder? Ich bin mer grad net so sicher mehr. So. Noch emol. Dasselbe Spiel einfach noch emol in die Richtung. Und irgendwo muss es ja hier zum Schlüssel gehe, ne? Also der bringt uns mal nirgendswo hie. Der bringt uns dort hie. Dort kumme mer noch wo hie. Hä. Moment, mir müssten eigentlich ach emol dort hie kumme, zu dere Trepp, ne? Das heeßt, mir müssten uns hier entlang hangle, dort hoch. Hier, hier. In die Richtung, dann dort. Und von do kumme mer jo hier nirgendswo hie, ne? Von do kumme mer nur noch von dort aus hoch. Und den treffe mer nur von hier. Okay, wart emol. So, so. Do kumme mer do net weiter, ne? Ja, soweit richtig. Klasse. Ach du Scheiße, wart emol. Och, is das kacke. Bin ich zu dumm dafür. Do bin ich definitiv zu blöd dafür. Ich muss dort hie kumme, ne? Do hie kumm ich awwer nur von dort. Dort? Von dort kumm ich nur von hier aus. Ah. Ja, wär vielleicht ach mol e Idee gewese, ne? Hoppla. Nein, was mach ich dann? Falsche Fingerstellung. Ja, das wär vielleicht emol e Idee gewese, ne? Blöd, Mann. So. Ah, ich hass es, wenn ich do bei sowas net richtig denke kann. Manchmal sind's ach einfach die einfachste Lösunge. Awwer jetzt hämmer dann wenigstens hier die Trepp hier erklomme. Und dann schaue mer, dass mer wieder zum richtige Weg kommen. Wo mer dann unsern Schlüssel endlich eisetze können. Ich hoff, du bleibst, Gordo. Ja gut, er bleibt und tötet. Für Selan gibt's noch ein Level owwe druff. Hoppala. Verrückter Hahn. Do war Lebenspanzer. Hier is nix. Dann wohl in Richtung verrückter Hahn, ne? Ja. Aha, toll. Bringt leider en Scheißdreck. Verflixt, wo is denn der Schlüssel? Nee, das möcht ich jetzt net nochmal. Okay, toll. Bringt uns überhaupt nix hier. Klasse. Nee, der Ort bringt uns original nirgendwo hie. Do hinne war ma schon. Hä, was für en Ort hämmer da noch net besucht bisher? Do hinne war ma, do hinne owwe war ma. Wo is der verflixte Schlüssel? Moment, mir waren jetzt do schon. Mir waren do. War ma do schon? Ich bin mir net sicher. Also noch emol. In die Richtung, ne? So, so, so. So. Hä? Ach, was hab ich denn jetzt wieder für en Scheiß veranstalt? Oh, ich hass es, ich hass es, hass es, hass es wie die Pescht. So. Meine Fresse, wenn ich so blöd für die einfachste Bewegungsmuster bin. So. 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 Okay. Dann. Do drüwwer muss ich eigentlich noch hie, ne? Do geht's awwer woannerscht hie. Do geht's von dort aus hie. Eventuell hämmer do noch net unsern Besuch abgestattet. Hoppala. So, wart emol. So, hier und dort. Okay, war ma dann hier schon mol? Nee, do dra erinner ich mich net. Okay. Jetzt auch schön Überraschungsangriff von de Golems provoziert. Klasse. Heut is net mein Tag. Man merkt, dass es die dritte Episode für heut is. Sehr schön. Ja, ich hätt vielleicht mal alle Treppe besuche solle vorher. Ups. So. Jetzt sin mer wieder auf einer Höhe, damit es auch wieder trifft. Okay. So, damit hätte mer auch de Schlüssel gewonne. Das heeßt, wir müssen jetzt nochmal in die Richtung. Das heeßt, dafür müssen wir doch noch owwe hier. Wie war dann das? Das wird jetzt auch wieder spaßig, das rauszufinden. So, so, hier lang. Dort, hier. Und schon bin ich wieder in der Fall. Nee. So, hier. Der do, der do. Aha. Hier, hier. Hier, hier. Do rüber. Poschte. Poschte. Okay. Gut, dann war das do hinne in dem Fach. Und hier runner. Und dann den Weg entlang hangle. Einfach nur de Pfoschte lang. Wobei ich hier de größte Vollpfoschte bin, wie's aussieht. Hier lang. Gott, wie ich sowas hass, was mit Orientierung zu tun hat. Dann do wieder hier. Und dann denne ganze illustre Kreature wieder vorbei. Gott, wie schnell der sei kann. So, weg hier. Ups, das muss hier immer mittig uffm Teppich sei. Ich weeß, vorhin uffm Rückweg hab ich das net gemacht, aber die Kobolde in meinem Kopf sind e bissel durchgedreht dabei. Dann geht's hier wieder über die Brück. Vorbei am wieschte Kerl und am Eisengolem. Wow, wie schnell der plötzlich war. Okay. Also für so en Eisengolem sind die ganz schön schnell, dafür, dass die eigentlich ziemlich viel wiege müssten. Ja, krebs mal lieber wieder langsam hinnerher, das mag ich lieber. So. Okay, dann sind wir wieder dort, wo wir hie sollten. Genau. Dann geht's do runner. An denne vorbei. Und zu de Schlüsseldeer, na alla. Das war jetzt so ganz schön harte Geburt. Da brauchen wir jetzt noch de Hammer. Und dann geht's weiter. So. Okay, do geht was ab, wie's aussieht. Amon und Wichser. Werscht du jetzt die Deer ufmache? Hinner dere Deer liegt de geheiligte Raum. Sei konzentriert, die Energie stärkt Geischt und Seele. Glaubscht du wirklich, dass ich dir, dessen Herz schwarz und bös is, die Deer öffne wer? Du hoscht die Wahl. Mach die Pforte uf und leb, oder weiger dich und schmor in de Feuer der Hölle. Du kennscht mei Antwort, ich kann dir die Deer net ufmache. Sag mir, wie kann's sei, dass du kein Widerstand leischtescht und dich beugscht? Hätt ich Widerstand geleischt, so hätt sich dein Zorn gege die Leit meiner Stadt gericht. Eb dies vor allem. Des is e Sach zwische uns zwee. Es soll kee unnötiges Blut vergosse werre. Welch großmütiger Entschluss. Aber glaubscht du wirklich, dass dei Kräfte denen von mir gewachse sin? Ich weeß es net, aber ich weeß, dass dei böse Tate net ugsühnt bleiwe dürfen. Net, Wichser. Wenn du dei Kräfte hier eisetzt, dann... Ihr schon wieder. Ihr klebt an mir wie die Fliege am Kadaver. Oder besser gesagt am Scheißhaufe. Halt die Gosch! Still jetzt! Desmal werd er mein Zorn net entgehe. Kee Gnade mehr. Oh, was e Kraft! Uiuiuiuiui, die is aber e bissel größer hier. Was bei alle Götter der Hölle? Du, der du bist von unreinem Herze, verschwind von dem geheiligte Ort. Ach Gott, losst se de Adlerschrei los wie Sau. Die Kraft, des kann net sei. Ach. Es hat gereicht, um ihn zu schwäche und fortzujage, aber sie scheint wohl dabei gestorbe zu sei. Twixer! Nee, Twixer! Artia! Twixer, warum hast du das gemacht? Du hast doch gewusst, was passiere tät. Selbst mei Kraft hat net gereicht, um Amon zu bezwinge. Du bist unser letzti Hoffnung. Ich wer en richte, Twixer, ich versprech's. Ich kann den Name echt net ernst nemme, verdammt nochmal. Artia, versprich mir, dich um Dupla zu kümmern. Da gibt's ach e Duplo für dich. Entschuldigung, ich weeß, Szene und so weiter, Trauer, Trauer, aber, oh, diese Name. Is ach noch für Elfe. Des soll so ware. Ja, das war Amon. Lass mich eich begleite. Ich muss es Böse vernichte. Ich hab's gelobt. Ich glaub, mir hän uns noch net vorgestellt. Ich bin Maxim. Servus, ich bin de Guy. Mich nennt ma Selan. Und ich bin Artia. Bist du dir bewusst, dass du im Kampf dei Lewe riskiere werscht? Wir kämpfen gege die Hölle. Für mich gibt's kee Zurück mehr. Das Böse muss gerichtet werre für Twix und Duplo. Twixer und Dupla. Ja, ich versteh. Alla hopp, herzlich willkumme. Yay! Artia schließt sich an. Geil. Aber ach en geiler Raum hier, oder? So, dann gehn mer nochmal hier rei. Und die Werte aller Charaktere haben sich erhöht. Ja, mir sin jetzt auf jeden Fall mal über 277 rumkumme. Außer Selan, sie is noch unter 200. Aber ansonsten hän sich, glaub ich, jetzt die Werte generell noch e bissel uffgestockt. Das is net verkehrt. Dann gibt's jetzt erscht emol die Flucht. Zip. Dann gibt's de Warp. Und mir erledigen jetzt auf jeden Fall in Elfenhain noch die Sache, dass wir speichern. Oh, Mist. Da kommt doch das Gespräch noch dazu. Artia, wo is mei Mama? Es tut mir leid, ich konnt se net rette. Oh nee! Entschuldigung, ich hab versagt. Artia. Dupla, bitte vergib mir. Konnt der mei Mama helfe, Artia? Wenn sie net gewese wär, hätt ich net überlebt. Dann war ihr Tod also net völlig sinnlos. Jetzt kann se wenigstens in Friede ruhe. Sin alle Elfe so emotional stark? Das war für sie net eefach. Ob Mensch oder Elf, die Trauer bleibt gleich. Im Nordweschte is er jetzt ins Meer gsterzt. Ja. Twixer war beliebt, kann ich mir vorstelle. Wir rächen ach Twixer für Duplo, definitiv. Das Meer is mal wieder für ihn. Und wir gehen hier Runde penne und dann speichern wir noch. Oh, Menschen dürfen hier kostenlos übernachten. Na, das find ich ja spitze. Das nenn ich mal Gastfreundschaft. Kostenlos, der Preis gefällt mir immer. So, was sagt die noch? Okay, wir rächen Twix fürs Duplo. Das gehört sich so. Und wir sehen uns dann übermorje wieder, ihr liebe Leit, zu Let's Play Lufia uff Pälzisch. Also machen's gut und bis übermorje wieder, wo mer dann mit dem U-Boot Fertigstellung fertig wären. Fertigstellung fertig wären, was en dämlicher Satz. Wenn mer dann fertig wären mit unserm U-Boot und Amon dann unter dem Meer hinnerher reise wären. Also machen's gut und bis übermorje wieder. Trotzdem kleine Spoiler. Eiern Yankee.